Yo creí que el cáncer de mi hermana era el fin de todo. Hasta que descubrí que era solo el comienzo de su estafa. Mis padres, devorados por la culpa católica, me tacharon de monstruo por amar a un hombre, mientras ella se embolsaba miles en donativos falsos. En las calles de Barcelona, donde el Gaudí se retuerce como mis entrañas, juré que el silencio familiar me mataría antes que su mentira. Me llamo Carlos. Y en Barcelona, esta ciudad que huele a mar y a pan recién horneado en el barrio gótico, siempre he sido el hijo invisible. Tenía 28 años cuando todo se desmoronó. Viviendo en un piso compartido en el Eixample, rodeado de grafitis que gritaban libertades que yo apenas me permitía. Mi vida era un equilibrio precario, de día. Diseñador gráfico en una agencia cutre cerca de la Sagrada Familia. Noches robadas con Luis, mi amante desde hacía 2 años. Luis, con su piel morena y sus ojos que parecían pozos de aceite de oliva, era lo único que me anclaba a algo real. Nos conocimos en una manifestación LGTBI en Plaza Cataluña. Él gritando consignas contra la homofobia rampante en las familias españolas. Yo murmurando mi apoyo desde el fondo, aterrorizado de que alguien me reconociera. Aquella noche, bajo la lluvia torrencial que lavaba las banderas arcoíris, me besó como si el mundo se acabara. Y desde entonces, su cuerpo era mi refugio contra el peso de una familia que me ahogaba en silencio. Mis padres, Francisco y Dolores, eran de esos catalanes de interior, venidos de un pueblo cerca de Tarragona, donde la misa dominical era ley y el mar solo un rumor lejano. Papá trabajaba en una fábrica de cerámicas en las afueras, con manos callosas que olían a arcilla húmeda. Y mamá cosía para vecinas, sus dedos pinchados por agujas que parecían castigos divinos. Tenían 2 hijos, mi hermana mayor, María, la joya de la corona, y yo, el segundón que nunca encajó. María era la que brillaba, rubia teñida. Sonrisa de anuncio de dentífrico. Siempre con un plan para escalar socialmente. A los 25. Se había mudado a Madrid por un curro en una galería de arte falsa. Pero volvía a Barcelona cada fin de semana con historias de glamour que mamá devoraba como hostias consagradas. Yo, en cambio, era el niño callado. El que prefería dibujar dragones en cuadernos a jugar al fútbol con los primos. Nadie sospechaba entonces que mi silencio era un escudo contra el secreto que me carcomía, amaba a hombres. Y en una familia donde el pecado era peor que la quiebra. Eso era una sentencia de muerte. El día que María llamó diciendo que tenía cáncer, el mundo se tiñó de gris bajo el sol implacable de julio. Era un sábado por la mañana. Yo estaba en la cocina de mi piso, preparando café para Luis, que dormía desnudo en la cama, su pecho subiendo y bajando como olas del Mediterráneo. El teléfono vibró en la encimera. Y su voz, ahogada en sollozos, me golpeó como un mazazo. Carlos, es terminal. Leucemia. Solo tengo meses. Colgué temblando. El café derramándose en el suelo como sangre. Luis se despertó. Me abrazó desde atrás. Su aliento cálido en mi cuello. ¿Qué pasa? Amor. Le conté. Y él, pragmático como siempre, me dijo, vamos a ver a tus padres. Ahora. Condujimos hasta el piso de mis viejos en Horta Guinardó. Un barrio obrero donde los balcones rebosan de geranios rojos y el ruido de los trenes del metro retumba como latidos ansiosos. Allí estaba María, pálida como un fantasma,
envuelta en una manta aunque el termómetro marcaba 30 grados. Mamá lloraba en la cocina, preparando un caldo que nadie comería. Y papá fumaba en el balcón, mirando al horizonte como si Dios le debiera explicaciones. Es etapa 4. Murmuró María. Sus ojos hinchados pero calculadores. Si los mirabas de cerca. Me senté a su lado en el sofá raído. Tomé su mano fría. ¿Por qué no me dijiste antes? Ella sonrió débilmente. No quería preocuparte. Hermanito. Tú con tu vida. Tan complicada. Aquella frase me dolió más que el diagnóstico. Era su forma sutil de recordarme que yo era el problema. El hijo que no salía en las fotos familiares porque tenía compromisos. Esa noche, mientras Luis esperaba en el coche, prometí ayudar. Vendí mi ordenador nuevo para donar a su tratamiento, ignorando el vacío en mi pecho. ¿Cómo iba a saber que era el principio de mi propio calvario? Los meses siguientes fueron un borrón de visitas al Hospital Clínic, donde el olor a desinfectante se pegaba a la piel como culpa. María se volvía más frágil cada día, peluca barata, uñas pintadas de rosa pálido, y una cuenta de crowdfunding en redes que explotó como pólvora. Ayuda a María a luchar contra el cáncer. Rezaba el banner con su foto sonriente pre-enfermedad. Amigos. Tíos lejanos. Hasta desconocidos de Barcelona enviaban euros, en 3 meses. Recaudó 20.000. Mis padres. Arruinados por años de deudas. Vendieron el coche familiar para complementar. Yo contribuía con lo que podía, saltándome comidas para transferir cientos. Luis me advertía, esto huele raro. Carlos. ¿Por qué no pide pruebas médicas? Yo lo callaba con besos. Porque dudar de María era como dudar de Dios en esa casa. Ella era la mártir. Yo el pecador invisible. Pero el dolo empezó a filtrarse en grietas. Una noche, después de una quimio falsa donde María salió del baño del hospital riendo con una enfermera, lo vi por casualidad. Mi corazón latiendo como un tambor flamenco. La confronté en el pasillo. Dime la verdad. Susurré. El eco de mis palabras rebotando en las baldosas blancas. Ella se irguió. Su peluca torcida, estás paranoico. Carlos. Es por lo tuyo con ese. Amigo. El golpe fue certero, había olido mi secreto en el aire. Como el humo de las chimeneas en invierno. Desde entonces, las miradas de mis padres cambiaron. Mamá rezaba más rosarios. Papá bebía más vino de la bodega. Dios nos pone a prueba, decían. Pero sus ojos me acusaban a mí. No a la enfermedad. Yo soportaba. Callaba. ¿Por qué en Barcelona? Ciudad de contradicciones, turistas besándose en el puerto mientras familias como la mía se desangraban en silencio. El amor filial era una cadena que no se rompía. O eso creía. Luis me salvaba cada noche. En nuestro piso. Con las luces de la ciudad filtrándose por las persianas. Me desnudaba con ternura. Sus manos trazando mapas en mi espalda. No eres su punching bag. Carlos. Murmuraba mientras me penetraba. Lento. Como si cada embestida borrara un poco de la podredumbre familiar. Gemía su nombre en la oscuridad. Pero al amanecer, el peso volvía. María empeoraba en apariencia, moretones pintados. Vómitos simulados en el baño. Los donativos fluían. Y ella planeaba viajes a clínicas en Suiza.
Pero el dinero se evaporaba en bolsos de diseño y cenas en restaurantes de la Diagonal. Yo lo veía. Lo sentía en el aire cargado de mentiras. Pero el lazo de sangre me ataba. Hasta que una tarde de otoño, con las hojas de los plátanos cayendo como lágrimas secas en el Parc de la Ciutadella, encontré el primer hilo suelto. Estaba revisando las facturas en casa de mis padres. Mamá durmiendo la siesta con su rosario en la mano. Cuando vi el extracto bancario de María olvidado en la mesa. Cuentas numeradas en Andorra. Transferencias a joyerías de lujo en Passeig de Gracia. Mi estómago se revolvió como si hubiera comido paella rancia. No puede ser, murmuré. Pero las cifras no mentían, de los 20.000. Quedaban migajas. Desviados a gastos personales. Confrontarla esa misma noche. En el hospital durante su sesión de radioterapia, que resultó ser un café con amigas en la cafetería. Fue como clavarme un cuchillo en el pecho. Eres una ladrona. Le espeté. Mi voz un hilo en el bullicio de visitas. Ella rió. Baja. Maliciosa, pruebas. Carlos. Muéstraselas a papá y mamá. Veremos quién sale herido. Tú. Con tus vicios secretos. ¿Crees que te creerán? Aquella amenaza me dejó paralizado. El pasillo del hospital girando como un carrusel enfermo. Volví a casa hecho trizas. Luis me encontró en la puerta. Sollozando contra el marco. Cuéntamelo todo. Exigió. Y por primera vez. Le hablé de María sin filtros, las mentiras. El cáncer falso. Como mis padres la idolatraban mientras me miraban de reojo por mis rarezas. Él escuchó. Fumando un cigarro en la ventana. El skyline de Barcelona parpadeando como un corazón defectuoso. Tienes que decírselo. Concluyó. Apagando la colilla en un cenicero improvisado. O te consumirá. Pero yo no podía, el miedo a perder lo poco que quedaba de familia era un grillete catalán. Forjado en generaciones del aguanta y calla. Los días siguientes fueron un infierno sordo. María se volvía más audaz, posts en Instagram con fotos de quimios inventadas. Hashtags como lucha por la vida que cosechaban likes y euros. Mis padres. Hundidos en deudas. Hipotecaron el piso para su cirugía. Yo contribuía en secreto. Vendiendo mis dibujos en mercadillos del Raval. Ignorando el vacío en mi cuenta. En el trabajo. Mis diseños se volvían abstractos. Líneas torcidas como mis pensamientos. Y mi jefe. Un barceloní gruñón. Me recriminaba, concentra. Chico. ¿O te echo? Luis me sostenía. Cocinando fideuá en noches de lluvia. Sus besos salados como el mar. Pero el secreto me carcomía, soñaba con María riendo sobre mi tumba. Mis padres bendiciéndola mientras me enterraban vivo. La presión familiar escaló cuando mamá me pilló un mensaje de Luis en el móvil, te echo de menos. Mi amor. Ven esta noche. Lo vio por encima del hombro mientras preparaba la cena. Su rostro palideciendo como la harina en la tabla. ¿Qué es esto? Gritó. El cuchillo cayendo con un clan. Papá entró. Y la Inquisición empezó, es verdad. ¿Carlos? Ese pecado. Intenté negar. Balbucear excusas. Pero María. Oportuna como un cuervo. Entró cojeando con su muleta falsa, lo sabía. Mamá. Siempre supe que era.
diferente. Sus palabras fueron veneno puro. Y mis padres, ciegos por su enfermedad, me culparon a mí. Dios nos castiga por tu culpa. Sollozó mamá, persignándose. Papá me echó esa noche. Bajo la llovizna de noviembre que empapaba el barrio gótico, no vuelvas hasta que te arrepientas. Me arrastré hasta el piso de Luis. Empapado. El corazón hecho jirones. Él me envolvió en una toalla. Me hizo té con miel. Pero sus ojos decían lo que yo temía: esto es solo el principio. Dormí poco, acunado en su pecho. Pero al amanecer, el odio bullía. María no solo robaba dinero, robaba mi familia. Usaba su farsa para enterrar mi verdad. Decidí investigarla solo. Hackeando su cuenta de crowdfunding con un truco aprendido en tutoriales online, nada elegante. Solo desesperación digital. Las transacciones gritaban: vuelos a Ibiza. Spas en la Costa Brava. Nada de clínicas. Tenía pruebas. Pero soltarlas significaba detonar la bomba. Navidad llegó como una burla. Con luces parpadeando en las calles de Gracia y villancicos que sonaban a lamentos. Mis padres organizaron unas cenas para María, invitándome bajo condición de discreción. Fui. Traje turrón de Alicante que nadie tocó. La mesa era un campo minado, mamá sirviendo sopa con manos temblorosas. Papá bebiendo cava sin brindar. María en la cabecera, radiante bajo su pañuelo de seda. Gracias por venir, hermano, me dijo. Su pie rozando el mío bajo la mesa en una advertencia. Hablamos de trivialidades: el Barça ganando la liga. El frío que calaba los huesos. Pero el aire estaba cargado. Después de los postres. Cuando mamá recogía. Saqué el portátil: mirad esto. Pantallas de transferencias. Emails falsos a donantes. Silencio de plomo. Papá lo negó primero: fotos manipuladas. María no mentiría. Mamá lloró: es el estrés. ¿Pobrecita? Pero María se quebró un segundo. Sus ojos vidriosos: ¿es celos? Carlos siempre me odió por ser normal. La palabra normal fue el detonante: me lancé contra ella. Gritando: normal. ¿Robas a moribundos mientras yo muero en silencio por ser quien soy? Papá me separó. Su mano como una garra en mi brazo: fuera. Sodomita. Has destruido a tu hermana. Salí tambaleando. La puerta cerrándose como un veredicto final. En la calle. Bajo las guirnaldas navideñas. Vomité bilis y lágrimas. Luis me recogió en taxi. Su abrazo el único faro en la tormenta. Aquella noche. En la cama. Le conté todo. Se acabó. Juré. Mi voz ronca. Planeamos huir. Pero Barcelona es una telaraña, no se escapa fácil. Los días se volvieron grises. Mi trabajo un zombi. Luis trabajando turnos extras en su bar del Born para cubrirnos. Soñaba con venganza, denunciar a María a la policía. Ver sus lágrimas reales. Pero el lazo de sangre sangraba: era mi hermana. La que me defendió de bullies en el cole. La que compartió secretos a medianoche. O eso creía. La duda me paralizaba. Un nudo en la garganta que ahogaba el aire. Enero trajo vientos gélidos del Mistral, azotando las playas de la Barceloneta donde Luis y yo caminábamos en silencio, recogiendo conchas rotas como metáforas de mi alma.
La familia me había excomulgado de facto, llamadas mudas. Mensajes de mamá con emojis de cruces. Papá bloqueándome en WhatsApp. María. La reina. Posteaba actualizaciones, remitiendo. Gracias a Dios y a vosotros. Los donativos seguían. Ahora para rehabilitación. Yo. Meanwhile. Me hundía en un pozo de rabia contenida. En el espejo del baño. Mi rostro parecía el de un extraño, ojeras como surcos en la Sagrada Familia. Labios agrietados por morder los ensueños. Luis intentaba sacarme, cenas en tascas del Poble Sec. Bailes en saunas gays del Eixample donde cuerpos sudorosos prometían olvido. Pero el sexo se volvía mecánico. Mi mente en otro lado. Penetrando sombras en vez de su calor. La Vica CHAM crecía como hongo en sótano húmedo. Vecinos chismosos en el bloque de mis padres, doña Carmen con su lengua viperina, empezaron a susurrar, pobre María. ¿Y ese hijo? Con sus mañas. En el súper de la esquina. Evité miradas. Cargando bolsas con manos temblorosas. Una vez. En el metro L3 hacia el centro. Un tío mayor me escupió, maricón. ¿Por qué jodes a tu familia? No respondí, tragué saliva salada. Saliendo en diagonal para vomitar en un contenedor. Luis me encontró allí. Me llevó a casa, no puedes seguir así. Carlos. Eres más que su chivo expiatorio. Pero lo era, en España. Donde el orgullo choca con la tradición católica como olas contra acantilados. Ser gay en una familia rota era doble pecado. María me contactó una noche. Un mensaje anónimo desde un número Werner, sé que tienes pruebas. Borra todo o le cuento a todos sobre Luis. Imagina las fotos en el pueblo. Adjuntó una, nosotros dos besándonos en el Park Well. Robada por quién sabe. Pánico puro. Sudor frío como el de una fiebre. La bloqueé. Pero el daño estaba hecho, ahora no solo me vigilaba a mí, sino a él. Luis. Furioso. Quiso confrontarla, déjame ir. La parto la cara. Lo calmé. Besos desesperados en la cocina. Pero el miedo se instaló como inquilino permanente. Empecé a trabajar más. Noches en vela editando logos para freelances. Ahorrando para escapar. ¿A dónde? Valencia. Quizás. O Madrid. Lejos de esta Barcelona que me asfixiaba con su belleza cruel. La DNN explotó en un encuentro fortuito en el mercat de San Josep de la Boqueria. Compraba frutas para Luis, naranjas valencianas. Su favorita. Cuando la vi, María. Sin peluca. Riendo con una amiga. Cargando bolsas de mariscos caros. Nuestros ojos se cruzaron, ella palideció. Yo endurecí. Ladrona. Grité. Atrayendo miradas de turistas. Ella se acercó. Susurrando, cállate o arruino tu vida. La empujé contra un puesto de jamón. El tendero gritando, ¡Locos! Corrí. Corazón galopando. Hasta el puerto donde el mar lamía los muelles como un amante traicionado. Llamé a Luis, lo vi. Es real. Todo falso. Él vino volando en bici. Me abrazó contra la barandilla, entonces acaba con esto. Pero acabar significaba romperme. Esa semana, mis padres me citaron en una cafetería de Sarriá. Barrio pijo donde fingían normalidad.
Mamá. Con su bolso de misa. Papá oliendo a colonia barata. María está mejor. Empezó ella. Ojos evasivos. Pero tú. Nos avergüenzas. Papá, arrepiéntete. Hijo. ¿Por ella? Por nosotros. Rey. Amargo, ¿arrepentirme de amar? Ella os roba. Y yo soy el villano. Silencio. Mamá, es tu imaginación. Enferma. Salí sin despedirme. El café enfriándose como nuestro lazo. En casa. Luis me esperó con vino y jazz de mina. Pero el clímax se cocía, no podía más con el silencio que me devoraba vivo. La gota que colmó fue una carta de mamá: no vengas al cumpleaños de María. Tu presencia la estresa. Cumpleaños número 26. El que planeamos de niños con tartas de chocolate. Lloré hasta secarme. Luis secándome las lágrimas: basta. Confrontémosla juntos. Planeamos ir a su piso en el Raval, donde se mudó con el dinero de la herencia anticipada. Y soltar la verdad. Pero el miedo me paralizaba, en Barcelona. Ciudad de fachadas bellas y podredumbre debajo. Las familias como la mía se sostenían en mentiras. Yo era el hilo que, al romperse, lo deshilacharía todo. Noches de insomnio. Caminando solo por las Ramblas, donde mimos y carteristas bailan en caos. Pensaba en Luis. En su risa grave que curaba heridas. En cómo su mano en la mía era rebeldía pura. ¿Valía la pena salvar una familia que me mataba? La respuesta ardía en mi pecho: no. Pero el amor es ciego. Y el filial. Sordo. Así llegué al borde. Donde el precipicio llama. El turning point llegó un viernes de febrero. Con el sol filtrándose perezoso por las nubes sobre Montjuic. Había estado evitando el piso de María. Pero Luis insistió: hoy o nunca. Aparcamos la moto en una callejuela del Raval. El aire cargado de especias de kebabs y humo de porros. Subimos las escaleras crujientes. Mi puño temblando al golpear la puerta. Ella abrió. Vestida de Prada falso. Un cigarrillo colgando de labios rojos. ¿Vosotros? ¿En serio? La empujamos adentro. El salón un nido de lujo obsceno, sofás de cuero. Botellas de cava francés. Fotos de quimios enmarcadas como trofeos. Muéstrales las pruebas, dijo Luis. Su voz acero templado. Saqué el USB. Lo enchufé al portátil que ella tenía sobre la mesa, un Mac reluciente pagado con donativos. Pantallas de transferencias. Chats con enfermeras cómplices. Incluso un email a una clínica suiza rechazando su cita por falta de fondos reales. María se rió al principio. Nerviosa, montaje. ¿Creéis que soy tonta? Pero cuando vio los extractos bancarios, su máscara cayó. Lágrimas. Reales esta vez, lo hice por nosotros. Papá y mamá en la ruina. Yo sin futuro. El cáncer. Era fácil. La gente da por pena. Me quedé helado. El suelo bamboleándose. ¿Fácil? Robaste vidas. Incluida la mía. Me echaron por ti. Por tu farsa. Ella se derrumbó en el sofá. Sollozos guturales: te odio. Carlos. Siempre fuiste el débil. El marica que mamá rezaba por cambiar.
Yo era la fuerte. La que salvaba el honor. La palabra marica fue un latigazo, avancé. Manos en puños, ¿honor? Eres una puta estafadora. Luis me contuvo. Pero el daño estaba hecho. Llamamos a mis padres. Altavoz en mano, venid. Ahora. Llegaron en taxi. Mamá con su chal de lana. Papá pálido como un fantasma de Gaudí. Explicamos todo. Voces superponiéndose en el caos del salón. Mamá vio las pruebas. Se santiguó, María. Hija. No. Papá, imposible. Pero los números no mienten, María confesó. Entre hipos, perdonadme. Era por amor. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tráfico lejano en Carrer de Sant Pau. Mamá se acercó a ella. La abrazó, mi niña. Dios te perdona. Yo exploté, ¿y yo? Vuestro hijo gay. Al que echasteis como a un perro. Papá me miró. Ojos húmedos, tú. Elegiste eso. Elegiste. Como si el amor fuera un pecado optativo. El dolor me atravesó. Agudo como una puñalada en las costillas, de la rabia a la fractura. Y luego al vacío. Me senté en el suelo. Rodillas contra pecho. El mundo reduciéndose a un zumbido. Luis me levantó, nos vamos. Salimos sin mirar atrás. El portal cerrándose como una tumba. Esa noche. En nuestro piso. El shock me paralizó. No lloré, no podía. Me acurruqué en la bañera. Agua caliente quemando piel. Mientras Luis preparaba sopa en la cocina. Se acabó. Murmuró él al entrar. Arrodillándose, a horas sanas. Pero el sanar era un lujo, mi mente giraba en espiral, imágenes de infancia. María y yo robando cerezas del vecino. Riendo bajo el sol de Tarragona. Todo falso. El vacío se expandió. Un pozo negro donde caí. Horas de letargo en la cama. Ignorando llamadas de trabajo. Luis cuidaba de mí. Trayendo croissants del horno de abajo. Susurrando, eres suficiente. Pero el rechazo familiar era una herida abierta. Supurando duda, ¿valía mi verdad su ruina? Días después. La noticia explotó en redes, hija finge cáncer en Barcelona. Familia destrozada. Periodistas acampando en Horta. Flashes como relámpagos. Mis padres. Avergonzados. Culparon al estrés colectivo. María. Arrestada por fraude. Lloró en la comisaría del Escorts, fui víctima también. Víctima. La palabra me revolvió las tripas. Yo. Meanwhile. Me escondía. Saliendo solo al anochecer para paseos por el fosar de Les Moreres. Donde fantasmas de la guerra civil susurraban consuelos. Luis me anclaba, sexo tierno. No salvaje. Sus dedos trazando cicatrices invisibles. Pero el punto de quiebre me dejó hueco. Un cascarón caminando por Barcelona. Ciudad que ahora parecía burlona con sus mosaicos de amor eterno. El dolor se asentó. No como tormenta. Sino niebla persistente. Comía poco. Dormía menos. Mis diseños virando a negros absolutos. Un terapeuta en el CAS de Gracia me diagnosticó depresión reactiva, has tocado fondo. Carlos. Sube.
Subir parecía imposible, la familia. Ese núcleo español sagrado. Me había escupido. Llamadas de tíos lejanos, vuelve. Hijo. ¿Por piedad? Piedad por ellos. No por mí. Rechacé. Voz quebrada, no más mentiras. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de abril, sino un goteo lento. Inexorable. Como la lluvia primaveral empapando las tejas de la Barceloneta. Semanas después del arresto de María. Mis padres me buscaron. Una nota bajo la puerta, hablemos. Por favor. La cita fue en un banco del Parc del Laberinto de Horta. Laberinto de setos que ironizaba mi vida enredada. Llegaron juntos. Mamá con un crucifijo nuevo. Papá con una botella de agua bendita en el bolsillo, detalles que herían más que palabras. Hija en la cárcel. Empezó él. Voz ronca, todo por tu culpa. Si no hubieras expuesto. Reí. Seco, ¿mi culpa? Ella robó. ¿Mintió? Yo solo amé. Mamá intervino. Lágrimas surcando arrugas, amor equivocado. Carlos. Dios dice. La corté, Dios no dice nada cuando una hija estafa a la familia. Pero mi amor por Luis. Eso sí es pecado mortal. Papá se levantó. Furioso, eres nuestro hijo. Cambia. Y volvemos a ser familia. Ahí estaba. La oferta envenenada, únete a la farsa. Renuncia a ti. Me puse en pie. El laberinto cerrándose a mi alrededor, no. No más sacrificios por vuestras mentiras. Por primera vez. Lo dije claro. Sin titubeos, soy gay. Amo a Luis. Y no os necesito para ser feliz. Silencio. Mamá sollozó. Papá masculló una oración. Me fui. Espalda recta. El sol filtrándose en hojas verdes como una bendición propia. Ese rechazo fue mi liberación. Pero dolía como parto. Volví a Luis. Que me esperaba con paella casera, bien hecho. Amor. Hicimos el amor esa tarde. No con urgencia, sino con reverencia. Cuerpos entrelazados como raíces en la tierra catalana. Nunca más callaré. Juré. Su sudor salado en mis labios. Pero el clímax reverberaba, al día siguiente. Denuncié formalmente las transacciones de María. Testigo en el juicio en el Palacio de Justicia del Cap y Casal. En el estrado. La vi, demacrada real. Sin maquillaje. Su mirada suplicante. Hermano. Perdóname. Murmuró durante el recreo. Perdón no borra el daño. Respondí. Voz firme. El juez la condenó a 2 años. Restitución parcial. Mis padres. ¿En la sala? Me miraron como a un extraño. Has destruido todo. Destruido. La palabra me persiguió en noches de insomnio. Caminando por la vía Layetana. Donde bancos brillan bajo farolas como promesas rotas. Luis me recordaba, has salvado tu alma. Pero el precio era alto, soledad amplificada. Amigos familiares evaporados. Un vacío donde antes latía lealtad ciega. Empecé terapia grupal en un centro Tui del Raval. Círculos de hombres compartiendo cicatrices, rechazos paternos. Amores prohibidos.
Allí. En voces rotas y abrazos solidarios. Encontré ecos de mi dolor. La familia elegida. ¿De 100? Luis era la mía. Pero anhelaba más, una red tejida en resiliencia. El Cao Trao se extendió al trabajo, mi jefe. Enterado por chismes. Me despidió sutilmente, presiona demasiado. Chico. Salí con una indemnización raquítica. Pero libre. Monté mi propio estudio freelance en un coworking del Poblenou. Diseños para marcas queer, camisetas con amor sin fronteras. Logos para bares gays. El dinero goteaba. Pero la dignidad fluía. Luis y yo soñábamos, un piso propio en Gracia. Adopción quizás algún día. Pero el eco familiar resonaba, una carta de mamá. Postjuicio, ruega por nosotros. Tu hermana sufre. No respondí, quemé la carta en el fregadero. Cenizas disolviéndose en el desagüe como viejos yugos. En una manifestación del orgullo en junio. Caminé de la mano de Luis por las Ramblas. Banderas arcoíris ondeando como alas. Grité consignas, amor es amor. El sudor mezclándose con lágrimas. No era ruidoso, era verdadero. El clímax no necesitó violencia, bastó con reclamar mi voz. Cortando el cordón que me asfixiaba. Barcelona. Testigo. Me devolvió el favor, extraño sonriendo. Un beso robado aplaudido. Por primera vez. El sol no quemaba, iluminaba. El Cao Trao fue un deshielo lento. Como la nieve derretida en los Pirineos filtrándose al mar. María salió en condicional tras un año. Mudándose a un piso social en las afueras. Marcada por el escándalo, no más galerías de arte. Solo curros precarios en supermercados. La vi una vez. Por azar en el metro, más delgada. Ojos hundidos. Sin rastro de la diosa falsa. No hablamos, nuestras miradas chocaron como trenes en colisión. Y ella bajó en la siguiente parada. Cabeza gacha. Mis padres envejecieron de golpe, papá con un infarto leve. Mamá vendiendo sus costuras en mercadillos. No me buscaron, el orgullo español es un muro alto. Oí que rezaban por mí en misas de expiación. Pero el silencio era su penitencia. Un vacío que les devoraba desde dentro. Yo. En cambio. Renací en fragmentos. Con Luis. Compramos un ático diminuto en el Born. Con vistas al parc de la Ciutadella donde los pavos reales graznan al amanecer. Decoramos con arte queer, litografías de Tom de Finlandia. Fotos nuestras en blanco y negro. El sexo evolucionó a intimidad profunda. No solo cuerpos, sino almas entrelazadas en confidencias nocturnas. Te elijo cada día. Me decía él. Su acento andaluz suavizando las aristas de mi catalán áspero. Trabajé en proyectos que importaban, campañas contra la homofobia familiar para asociaciones de Barcelona. Talleres en escuelas sobre identidad. El dinero creció modesto. Pero la paz era riqueza. Sanar no fue lineal, hubo recaídas. Una nochebuena sola, Luis trabajando. Visité la tumba de la abuela en el cementerio de Montjuïc. Flores en mano, valió la pena. Abuela. El viento susurró sí. Y lloré por lo perdido. Terapia me enseñó, el perdón es para mí. No para ellos. Escribí una carta a María. No enviada, te odié. Pero eras rota como yo. Sánate. Quemarla liberó humo gris. Como fantasmas disipándose.
La familia biológica se desvaneció a ecos, postales de cumpleaños ignoradas. Un primo en Facebook likando mis posts. Pero construí otra, amigos del grupo LB. Vecinos del Born que compartían tapas dominicales. Luis como Pilar. Viajamos a Sitges. Playa gay donde cuerpos libres bailan sin juicios. Y allí. Bajo estrellas mediterráneas. Le propuse, casémonos. Legal. ¿En el ayuntamiento? Dijo sí con un beso que sabía a futuro. El deán perdura en detalles cotidianos, una canción de Rosalía en la radio que evoca discusiones pasadas. Un grafiti en el Raval, familia es elección, que me detiene en seco. ¿Hice bien en romper? Sí. Porque en las mañanas. Despertando con la mano de Luis en mi cintura. El sol de Barcelona filtrándose como gracia. Sé que vivo auténtico. La pregunta final no es de bien o mal, ¿cuánto amor falso toleras antes de abrazar el verdadero? En esta ciudad de torres inclinadas y pasiones rectas. La respuesta es, ninguno. Y así. Caminando por las murallas romanas. Mano en mano. El pasado se desvanece como niebla matutina. Solo queda el ahora, y yo. Carlos. Gay y entero. En una Barcelona que, al fin, me refleja.